ibu-ibu rumah tangga, sibuk-sibuk di dapur, jang bafeto. Ah, iya. Tatawa-tatawa, manyanyi-manyanyi sadiki jo, to? Jang kembali. Kalau mo banting tu piring deng mangku, banting jo piring deng mangku plastik. Plastik. Supaya nyanda babunyi. Paling dia tapaka tabale pa ngana pe muka. Kalau rampa-rampa nyanda cukup pagi-pagi, beking jo nasi goreng, to? Kira nyanda enak nasi, dong bilang, "Nasi goreng kampung," ngana kira nyanda enak. Iya, betul. Kemudian, bapak-bapak, kalau pagi-pagi dong so minta kopi, kong nda ada gula. Iya. Tu tanta-tanta, tu istri-istri bagini jo, "Pa, kopi pahit lebih sehat, lebih sehat, lebih nikmat." Itu kok semua bisa diatur. Sambil ngana minum kopi, ngana haga-haga pa kita. Iyo, atau kan bilang, akan lebih manis. Atau dia bilang bagini, "Ngana pi beking jo kwa sandiri. Napa kasiang ngana lia kita ada sibuk ini, ada sibuk di dapur." Iya. Oh, sudah. Dia pi beking kong dia bilang, "Ma, so abis kote gula. Ini cuma garam." Tenang, Pa. Iya. Itu gula mar mama ada tulis garam. Supaya Bivi nda datang. Itu semua bisa diatur, toh? Betul. Jadi kalau umpama dia so beking pusing pagi-pagi, dia so marah-marah, jangan torang tambah marah. Betul, no? Beking tu hal-hal yang beking tatawa dang. Jang marah-marah kok, ngana do pe ganteng te. Iya. Mar sudah pa lia besae, karena ngana kok pagi-pagi so marah, dia iko tatawa. Yang penting, Tin, cuma tu gula kong da tulis garam. Jangan kombaling di HP, kong ngana tulis Sony, ngana tulis Sari. Nda, Sonya ngana tulis Sony, ya.